Tam maw Zomi, USA gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin ong muak ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tuni kong tangko ding thu in, Hang Khan Lian, Member of Legislative Assembly of Manipur, Agriculture Minister in Zomi a phuksiat sawmna in ma sawn to den lai. Thupuak S Zogam. Zomi phuksiat ahih theih nadingin thucian bangmah om lopi-in Pu Thang Lian Pau, ZRO ZRA President in YPA General Headquarters a General Secretary len Mr. Lian Muan Thang Valte thah nadinga thupia cih tawh mipi khemin thuzuau um mipi tawmkhat thangpaisakin lampi zuihna bang neisak tazen hi. Thuzuau ahih mah bangin a thuzuau bawl uh pansan liangin New Delhi ah Ai Khen Thang le Hang Khan Lian Valte in India kumpi le galkap uliante tungah Pu Thang Lian Pau va hekin ZRO in thuzuau bekbek pansan ahihna uh ah a tupna uh le a sawmna uh lawhcing zo lo hi. Tua bang kawmkalah thagum kisuahna le kithah kimatna deih lo cih paulap a mipite khem a lampi zuihsakte khutzat YPA V Munhoih veng a makai kici tawmcikte makaihna tawh Dorcas Veng, New Lamka, Zogam va buluh uh hi. Tua bang thu hangin Zomi sunga Paite kampau le Zomi MDC, Member of Lamka District Council, Pu Suan Cin Pau Guite temtawh mun nih ah satliam uh ahih manin zato kipuak hi. Tua bek deihkhop Pu K Cin Khan Suan Khuptong inn zong va buluh sawnsawn uh hi. Tua teng ah hunsak tuan loin Zomi lasiam Nu Ngaih Lun, Drop Quartet naupa zong zato tutliang dingin va vawgawp uh hi. Kum 2000 kum a kipan Hang Khan Lian in ama mimal dinmun sang le thuneihna deihna bekbek in ZRO ZRA nawk den in hun a beisate ah Zomi tuaidawng Zogam le Zomi it tampi takte nuntakna tawh kimawl in luang tampi na kikham khinta ahih manin ZRO ZRA in tua bang Zogam le Zomi sungah a tun kik loh theih teitei nadingin hanciam in thuak tentan uh hi. Hih banga Zogam sungah thusia le sisan kisuah ding ciziatna nei lote thusia bawl den nilohnate ziakin mipi lakah thudik le thutang theisiam lote in Zomi galkapte le i Zomi galkap makaipi mawk pum muhdah lawhliang uh hi. Kithatna, kimatna le sisan kisuahnate a tun khak ding hang bekbek in ZRO ZRA in a theih tawpin hanciam in thuak tantan mah ta le uh. ZRO ZRA minsiatsak sawm teiteina in ut le ut loin a gamtat teitei nadingun phil den uh hi. Hang Khan Lian khutzat YPA Ai Khen Thang, Cing Ngaih Pau le Lamka a Zomi tuailai tawmkhat a thuzawhte uh le a khemzawhte uh zangin Zomi sungah thagum kisuah teitei nading le ZRA minsiatsak sawm teitei in inn buluh le thagum kisuahna bawl teitei uh hi. Hih mi tawmcikte thubawl le vaihawmna mahmah tawh nungdiakin Lamka khuapi ah mipi kici tawmcikten thagum kisuahna le kithahna deih lo ci-in lampi zuihna le lungphona nei-in police-te kiang nasan ah a thuzuau bawl tawm uh tawh Pu Thang Lian Pau ZRO ZRA makaipi mat teitei nadingin mipi tawmcik khat kiphinsak uh hi. Tuni tan thuzuau bawl tawm vive tawh Zomi phuksiat sawm a pan a laknate uh khat beek zong lawhcing vet lo ahih man un thagum le kithahna deih lote in thagum le sisan kisuahna hong pan masa pen uh hi. A keel luphum uh kidawk siang kilkel mahmah ta hi. Hih bang dan thu ahih manin ZRO ZRA ten Zomi hi gegu a Zomi sukcimit sawmte tungah hong gamtat khak uh leh mipi ten zong theihsiam huai mahmah ta. Tua banah luang le ban kikhamna a om zenzen leh zong Hang Khan Lian, Ai Khen Thang, Thang Za Muan Tawmbing le Cin Ngaih Pau ten a mawh a puak zawh ding uh kilawm mahmah ding hi. Tutung thutangkona hizah hong nei hi ning. Hong en Zomi khempeuhte tungah lungdam mahmah ing. Aw Satan, lim bel ding Zogam kumpi na sung a nunnom li bang cing ding. Tang bang dam